Ev yapımı lavaşla herkesi etkilemeye hazır mısınız? Öncelikle bir kaseye un, su, tuz ve maya koyup karıştırıyoruz. Hamuru güzelce yoğuruyoruz, pürüzsüz olana kadar. Sonra da yaklaşık 1 saat dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurumuzu incecik açıyoruz. Bir tavayı ısıtıp lavaşımızı her iki tarafı da kızarana kadar pişiriyoruz. İşte bu kadar. Taze, mis gibi ev yapımı lavaş hazır. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.